Le site-agi d lemxeyr akk gar les sites i wen-d-présentiɣ yakan avant. Ma yella vraiment ur tessineḍ ara le site-agi, aql-ik tesɛiḍ zzher i d-iɣlin deg la vidéo-agi. Xdem la vidéo favori, ḥader truḥ, abonné pour plus d'astuces. Wagi d canva.com. Le site-agi en ligne, la conception graphique, ad k-iɛawen aṭas i wakken ad txedmeḍ les designs i k-iɛǧeb, d waṭas n lecɣal i tessexdameḍ kul ass. Tzemreḍ ad txedmeḍ deg l'ordinateur, tzemreḍ ad txedmeḍ daɣen l'application deg téléphone. Ad nwali rapide kan l'interface n le site, d tagi l'interface n le site. Atan sekret ad txedmeḍ le compte deg le site-agi, d ayen isehlen. Le site-agi yeččur d les outils i nezmer ad nessexdem akkit gratuitement. Ma nɛedda-d ar dagi, atta-k mačči d yiwen ad t-id-nadder. D acu kan, ad d-nuɣal s waṭas les vidéos i wakken ad d-nessefhem akkit d acu d les services i yellan dagi. Par exemple, les documents visuels-agi, par exemple, tzemreḍ ad txedmeḍ même les présentations, ayen yeɛnan photo, les vidéos, daɣen les montages, ad txedmeḍ aṭas n leḥwayeǧ. L'impression, ayen yeɛnan le marketing, tzemreḍ ad tkriyeḍ les logos, les affiches, les flyers, aṭas n leḥwayeǧ. Am yal tikkelt, j'espère d ayen ara tesfaydim. Tanemmirt-nwen, ar tufat.